Осы Астанаға осыдан бір жыл бұрын келгем жұмыс жасауға. Әке шешемді алып. Досым шақырған бір тәлік, кеш досым. Ауылда оқыған директор мектеп бәрі видеоны көріп бәрін жалатып өміржан емес өміржан демейді армиядан бастығы да звондапватыр ол никак оны не сделает ол вообще бір төбелесіп түскенде емес байқаусызда қашып барады тығып қойдым да